Deopani adolong adung along Hojai pen kepon ahor atruck kachingkoi. Deopani constituency keparlo Deopani adolong adung along Hojai pen kevan ahor atruck kachingkoi. Bangso atruck ahor kevan lake Hojai lapen kepale damji lake Sarupathar. Anat ansi kepale damji pusi hem konglong katevar abangke ningjepon. Ahem konglong anumber lake AS01DC3766. Lapen labangso along hem konglong katevar abang ta areng ahu keso puke avelang. Lapen kevan ta anutvet pusi nangchethanpon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. যায়, এইটো ক'ত ল'ব? এইটো মানে সৰুপথাৰলৈ। অ, এতিয়া কিমান টাইম পুৰা গিৰাই আছে ইয়াতে? মানে 8:30ত পুৰা। আপোনাৰ নামটো কি হয়? ৰমেন সিং। ৰমেন সিং। এতিয়া কি? হা? টাইটেলটো কি? টাইটেল? অ। টাইটেল ৰমেন সিং, মণিপুৰী হয়। অ, অ। অ, এইটো মানুহটো বেছি ভিতৰত নাই না? নাই, নাই, মানুহটো মই অকলে, অকলে আছো। কেইজন আছে ইয়াত? অকলে, মই অকলে আছো। অকলে আছে ন? মানে মেইন হ'ল কি, ডাম্পাৰ এটাৰ মানে এনেকা দুৰ্ঘটনা হৈছে। ডাম্পাৰটো হাত ব্ৰেক মৰাৰ কাৰণে মই মানে নিজকে নিজে বচাব চক্কৰত মানে এনেকুৱা অৱস্থাটো হৈছে। কিবা কিবি খাব নাই না? হা? কিবা কিবি খাব আছে নেকি? নাই, নাই। কিবা কিবি কি? মই দাৰু, মদ একো নাখাওঁ। নিচা পানী নকৰোঁ। Lamki kachephodut Dorsing Terang lapen Nobin Chetri, Chandra Chetri, Anu Sharma atum aphan pinpo habe atum pen ingsai pon longledet. Kedamtang 13 arni Dorsing Terang Chinthong KSA ameiphu Umlangper pathu aklam along ke Thong Nokbe lapen Durga Mala akumlim kebi pon rapet longle pu Nobin Chetri, Chandra Chetri lapen Anu Sharma atum aphan lam rihing pen kachingki ahut Dorsing Terang aphan meme henono kether kehap kipu tap ajok kedamtang 17 arni Umlangper pathu aklam along kachepangsamji aphan chingvai chingsaiji pura arni hot ponlo. Bonsitame Nobin Chetri lapen ari sangho atum vangvedet ajoksi police CRPF atum vangrong pen ajok chingki chingvai pon longledetlo. Lasonsi labangso arni amatsi puthot kachingvaiji aphan 24 arni Chinthong arong arat pinpo arong along pathik ponlo. Raju Bhattarai aphansi latum bangkethom aphan Chinthong rong arat an keponji aphan lamdon chipi pen pini arni tame chingvai pon longledet. Lasonsi pini lethot sitame non kevangji nerkep arni puthot Karbi Recho rong arat pinpo habe atum pen pathik pon thulo. Lasi kopi koson pone lake mo puthot apor ahutsi chini ponpo. Lapen non abatai abangke Nobin Chetri lapen ari sangho atum aphan sitame kevangvekji aphan than pachini dunthu. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Ibe dopon nangkok adim abangke arnisi Rengsibon aklam he. Labangso kumlin ke-eji, hala pu Durga murti pune pine kumlin eji pulo. Thong along edundetji pulo ladak abang ilitum Karbi atum a Sixth Schedule aron abangke ladak nang-edun longle pu laso alam abang. Arnisi alom latum Rengsibon aklam along la Nepali atum pen halatum eji pulo, ilitum Karbi atum kroidundedetlo. Kroidunde ke Karbi atum kroidundedetlo. Lamatsi haladak chingvai chingsailo. Laso chetontedetsi alangli Terang asangho abang, pune arong amen ke Umserang Terang asangho abang alanglitum a-group lo, jalo Karbi lo he. Mane netum Sixth Schedule aron dopo dak elongle pudunkoklo. Hala Nepali atum abang ta gali galang thakdundetlo lame lam. Amatsi haladak apulit a-military a-DC, a-OC kute angton chingrup eta hadak chetontedetsi non abangke la ilitum Karbi atum a Sixth Schedule pen laso alam akam ingsai ponnoi pusi alanglitum asong pulote alanglitum nangkakosorlo Terang sangho atum. Tangte nangliphan nangkakosor. Lam kachepho ke alangli Dorsing Terang. Dorsing Terang lapen ke? Noben Chetri, Anu Sharma, lapen Chandra Chetri. Chandra Chetri. Latum bang athom bang chington chingchi dokoklo. Labangso aputhak pusi nangtum aphan abangke nang saipi nangpu nangkahum, nangka pini labangso nangtum aphan ko nang ke, kethom amonit ta alanglitum Nobin secretary atum bang vangvedet dak. Nelitum hang pen vangvedet. Lasi puthot non kevangji tarik 8. Laso non kevangji achiklo tarik 8 si nelitum Karbi Recho atum pen chenglok. Kadokave rat det pen hedi nelitum mo non kevangji tarik 8 si nelitum atarik thiklo. Hala Nepali atum ta daito che-enlo, laso bang kethom kechokche amonit ke nelitum chevanpo pusi alang. Tangte halabangso. Halabangso ne vangvedet pulote nelitum Karbi Recho pen nelitum chenglok ke, mane sodak pen alanglitum aphan ansose bisar ponji pusi nelitum in pathik thuik det. Pini nang sai in ithekthedet athe abangke lasonlo. Abangphu chetongtedet, pu Terang sangho abang chetonglo, Nepali atum abang chetongtedet. Lasi Assami aphuriji chetong kete ke bisar thekthe. Lason ajalo pachetong pensi bisar nangji. Laso bisar det chok-etlo, adai areng kadokave chethan-etlo pulote pachardom phrui nangji, lapu pu aning pachingsam nangji. Non abangphu avedet pusi bisar thekthedetlo, Nepali atum vangvedet pusi bisar thekthedetlo. Tangte komantu arni laso bisar ke dothuji abang tarik 8 si dothupo. Lapulo.